Now, e get one question wey I get to ask. Some people dey talk say, yo, yo, yo. Dem say e no know wetin e dey do. Yes. Dem say yo, yo, yo no know wetin e dey do. But I am beginning to suspect say yo, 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 e know wetin e dey do. But sha, some of una go say, why I talk am? I go tell una the reason why I talk am. Una know say yo open company, and rumor say dem put am as a face of the company. So anyone wey e be, na him dey run am. Whether na him be the face, no be him be the real owner, but dem give am for am to manage, or na him dey manage am, or na still the same thing, e still dey involved for the company. E get where him go for contract. Una no go believe wetin happen. Very big one. The person now happen to know me and know the story. And the person come dey vex for you. The person come be main fans. The person come be main nation. Hey God, see level. Yo, yo, yo come reach there. My people, abeg, make una sit down, listen to this story. There's something wrong with yo, yo, yo. And I go figure am out. Wetin be the name of that sickness? I am going to figure it out. So when yo, yo, yo reach there, the person come tell am say, I no fit do any business with you. The only person wey I fit do business with is me. Who bring this company? Who put am here? You say na him. Don't you know me? Say, know you how? I know me. I don't know this woman. Who is this woman following you? Please, please, please go. If you bring me or me sign, if you bring me or me sign a signature, which I know, put her email and her email her, she upset. This thing will work. But if May not sign and put her email, make her email her to say na him sign am, I cannot work with you. You come say no problem. Make una no forget say you call him papa today say e get as body dey do am. Na so make e boil Daniela. Hey! This is the reason why Yo was crying to his father, telling his father to beg Daniela, for Daniela to beg him mama, so that make e for fit come back to their life. Na because of contracts. Now we dey know the information. Say na because of contract make Yo make that call to him papa. Make him papa dey come Abuja. He come run comot for house. Guys, I never talk am finish. Before we go enter inside this matter, I greet and I salute all of una according to una time. Una welcome back to Kasala News TV. Kasala dey burst inside kasala. Kasala be like kasala. And if you no be kasala, no fit be like kasala. If you never subscribe, subscribe to Kasala News TV. Please subscribe. If you dey watch us for Facebook page, abeg press the button that said follow on Kasala News. Thank you guys. God bless una. For those of una wey never join our membership on Kasala, abeg, just support us by joining the membership on Kasala. If you don already join membership, hey, I say thank you. Thank you. Ẹ ṣé, ẹ ṣé, ẹ ṣé, ẹ ṣé. I will say, oh. Obulu, obulu, obulu. Make I speak am, make I end am there. Now, make I go to the main matter. Yo Edochie call two of the three kinsmen, put 100,000 for their account each, pay their transport without telling him father. His arrangement. And he told those ones not to tell him papa. Those ones come meet am for Lagos. He buy air flight for them to go to Lagos. He not tell him papa. And he beg them, make them too not tell the father. They ask am say, wetin be that? He say, make dem come. He want make dem help am for something. Come say, no problem. They come go. As they reach there, my people, make una dey listen to me o. They reach there. They come from all the way, come reach Lagos. And the King's-men come arrive for Lagos. He come go meet them for hotel. He come tell them say they get a big contract wey they pursue for Abuja. The person happen to know May. And una know say May dey into real estate business. So how come Judy Austin and Yul come go dey enter the same business wey May dey do? That is not fair. How una come dey drag contract, dey beg contract? They said no. E no good like that. Make una dey listen, my people o. Na him he come tell them say he want make dem follow am go beg May. So right now, the driver, they are driving to May office. Now he come say, ah, we know say May say no wan see you again. They no want embarrassment. You for tell them say na wetin you wan do be this. He say yes, if he explain for them say na May, say they no go come. Say the contract big and he go still pay them 500,000 each. Once they sign up for am, he go give them 500,000. Now this one come say okay. Say not because of the money o. Say he for tell them. And they go follow am go. They come true true follow am. Secretary come meet May. May say some people dey for, they sit down for reception, they dey wait for you. May say, ah, people sit down for reception, they wait for me. I get appointment with them. He say no. You know the people? He say no. Say, but he know one person for there. I say, you know one person for there? He say yes. Who be the person wey you know for there? He say your husband, Yul. With who? Say some men. Wetin they do here? He no tell us say they come. Na him May come out because he no want make they enter the office. Na him stand say, ah, una good evening or good afternoon. They answer, what are you guys doing here? And they say they came to see her. Na him say, for what? He was talking to the men. He say, ah, make they enter inside. Na him say no. Make they just sit down, make they talk her here. She dey busy. Na she pull her own chair. She sit down. Na him he come say, na so Yul go Abuja. Na so Yul sign for contract. Na so the contract people come talk say make he come meet May. Na so May go sign. Na so May go tell them make they give am the contract. Na May come say, really? They say yes. Say, so na wetin carry una come? Say yes. Una no ask una pikin say why he go meet that man to pursue for contract when he know say me, I dey do the same business. So na me and you wan begin to dey compare for business. The person wey he dey give me contract, the same person na him you go meet say make he divide the contract wey they give me. Wey I take dey feed children, pay school fees, pay bills to give am. Whereas this man wey sit down for here, he no dey pay school fees, no dey pay house, no dey pay light, no dey pay gas, no dey pay clothes, no dey pay book, no dey pay anything. Na him those one go say, ah, no be wetin dem hear o. Ah, oh boy, wetin she dey talk na true? He say, May, forget all those ones. Call this man so that this man go sign this thing for am. The man get enough for you, for me. Na him May turn am down. Over my kpai body, I will not do such. I can even do for anybody. You no one car. Na he come tell the men say, come, I'm standing here because of three of you, because I know you people. You are a good man. And I know he did not tell you people the truth before coming. They say, no, he no tell. They say, but make he pardon. He say, make they hold am. He say, there's nothing to pardon here. With all due respect, if una know as una take come, make una go. If no be una wey he follow am, he for call police for this man. If una know the thing wey I don go through for the hands of this man, when he carry una come beg for contract, you guys will not believe it. Because I know say e no tell una. And I know that you guys don't know. My people, they open their mouth, they no fit close. I say they look you. You, wetin she dey talk na true? He say yes, na true. So you no dey pay bill anymore. Small place wey she for still dey get, now you wan still collect for your hand. Now they say no. That is not fair. My pikin, we blessed you. They come begin dey pray for her. As they pray for her finish, they carry their kaya, enter motor, go back to their hotel room. They waka leave you. Na so you stand. E dey look, e no fit talk. May enter office. According to the secretary, they say carry phone, begin dey call Judy Ekwesu. Say, ah, very wicked woman be. She no answer me. She do like say she no know me. She do like say she no know say they cut combat. This woman, I go do this. I go just dey shout oh. May dey hear am o. So you see why I talk say you know wetin they do. It's not mad at all. Maybe sometimes, yes, sometimes e dey okay. If you fit from Abuja go convince me to sign contract for am, think. Or something is definitely wrong with him because he know me will not accept it. But still yet he insisted of going. Now, not say I say the matter dey complicated. I go leave una for here. I'll see una for my next video. Thank you.